Dudu? I'm alright. Yeah, I'm sure. What's wrong, Dudu? Okay, fine. Mother secret. I won't tell you something. Ubona right ukuthi ngizwe indaba zalapha endlini ngizwele phandle. Wesi futhi emsebenzini. Izindaba zalapha endlini. Angilazi Dudu ukhuluma ngani? Bengikhuluma lokhwini emsebenzini lapha. And she told me about everything. I'm sorry, Dudu. No, don't apologize. Dudu, please, kindly accept my apology. No, it's okay. I'm sorry. No, come on. No, it's okay. Come, let's take a seat. Let's take a seat. I'm very sorry. It's okay. Do you mind telling me the whole story? Because everything Fine, Dudu, it's painful. Kodwa uzamele ngimtshela. Okay. Mom. Yebo. Sengihamba. Suhamba. Sengihamba. Uthele namahealth. Ngitheli. Alright. Uzahamba. Manje inform. Yenzeni. Hayi, uzahamba kahle mntana, umihlo akavuki. Kulungile. Antu bamuzele nabana abakumpaka. Ngibalungise. Alright, sisifana. Kuluma moya yebo baba silapha silalela Nkosi yezulu baba Jehova Nkosi yamazulu Jolo mbaya Jehova mwami wamajulu ngamthule moya lusolomba kathoba naba komkathi kahebeni shikosteri shitheni feda with the gate ay sakona baba riphini feda with the gate celebration kosteri yes baba uyamazi riphini feda with the gate otrepikitini sifa to heaven kosteri Jennifer with the gate. Unkiwano ya masi. Unkiwano nini? Sondela lapha sincedisa lemuntu wenkosi. Siphala Jennifer with the gate. Ngibona lapha seyothiwa ungayithi khadi. 3 pence for with the gate at repetition but to heaven courtage. Ya mthala. Abanye bakubisa iqolo lensimbi. Ibizo lami. Why lapho yala njani lele ibizo lensimbi? Iqolo lensimbi.
awulazi ngibona ke wathi moya makathi kephetha moya makathi ka rebenish coastal Jen Feta with the cat wafra ripini ewa area yabona mjala la polo lakho la qinile ubotshiwe but mangithi ngiyawubuza umoya uthi umoya sizokwaphula konke kuphume egcekeni ngibona kulomuzi lapha omkhulu kulabantwana lapha abantu ababizwa ngesibongo sakho kodwa angazi kulapha ukuthi uhamba njani kodwa yes kule khulumo ribini Feta with the cat on repetition sifatu ribini sibalaita inkulumo hayi umuntu wenkosi sathakaza umoya utshela ukuthi kungani kule khulumo lapha phakathi komuzi khulumo ribini sibalaita otrapelkatini sifatu heaven alokudlalana bungakanani lo nkosikazi wakho kanjani umuntu kaNkulunkulu unkosikazi wami umuntu enkhuluma ngomza wami oh right and God tells Jen Feta with the cat yazi ngento elapha leni umoya unithela ukuthi mangingayibandula mina kungaba right separate tokostherisha Jen Feta with the cat yazi ukuthi angeke ukuthela okunene ngoba lapha indaba lapha ikhona la inzima unkulumo wenze hayi umuntu wenkosi into ezoyenza usunganga hayi swana kathi ndoda imali yami ke imali yami ke ndoda baba separate coastal Jen Feta with the cat Jen Feta with the anario sai kaya bo ai na focus akhoiwa Chayini madoda sikuchayini nampu endibizele bona ngwani awasiqamba phela lokho obakuphekwa yebutshwala idlula ngusigonondo ngena baba ngena sigonondo nawe nkosithuthi bunjani tekekile manga kambe kuhle ayila lechisa la lechisa sigonondo into kasahluphekanga linjani ba salibonani ngusigonondo khulumizi nkosithuthi sigonondo ngiyangele utshe inqola yami lapha esidakeni yona iphelile sigonondo lapha ke ngozalimala la yona ngibonele efuleni le awurangathi ulandiqaqalelani nga mina ngiyagamlela inkuni ngale mase ngiyagibela isigodo kwa yaba ngumntwana inqola shame ayiphelile mdala sigonondo manje lakhaya nathi utshwala obuncane kangaka hayi khululeka wena ngothi kwabuthola zobungane ngikuzwanga lobo buningi ngisigonondo khululeka yibo bokuphala izikhumba ke lokho indlela okuningi kodwa wena buphekekile bubilile ngiyamthemba pheka uyakupheka umandlukula kayena bilile sifana kabhobotshana ukuphambili bana funa ubhobotshana asubona utshwala beni abona ukuthi idlula le uphimbo hayi katheni ajalo vela amamunyila lo muntu lohlutsha ukugcina amavesi andlini awubone nje kathi yesani uyaphinda futhi idlozi udlule stress lokho uzobanga isikali ke katheni sabalekile aso hayi umuntu lohlutsha ukugcina amavesi andlini umntwana ofana naye akaziliboni yezi inkulumo yakho akula ngithi umntwana oyedwa wona phela ofana naye hawu sigonondo yezi inkulumo yakho sungithwalela ihloka sigonondo yezi inkulumo yakho sungithwalela ihloka dlodlo umuntu angithwalela ihloka emzini wakho hayi kaduvele ngithi mina zona utshwala kathoni uzongithwalela ihloka ngidla amabheka nje emzini wami ukwazela khona lo yedwa umntwana ofana naye kona fanele ukwazela ngapho ukhona yini wena fana umuzi wami wena fana wena ukwazela ngapho
Ukwazela ngapha wena mfana kuphothana umuzi wami lo. Umuzi wami lo. Ngezazi ninga umuzi wami awungazole akula lo yedwa uSecret olokuze wathi awuboni ukuthi yena amagama abo vela achaza vela ukuthi hayi umfana lo engazongiqala emzini wami lo abantwana kula ngisho lo yedwa wakhe ngisa gathesi sanathi idlula kusase lesinatha ke utshwala seseqala vela ukuzodlula hawu awubulethe hapa sikushaya umfana ufuna ukuziphambanisela usuku manje qolo lensimbi emzini wami ngaleso sikhathi qolo lensimbi dala udlule khathi qolo lensimbi vele lona liyabe lisitshona iqolo akusebenzi amazambana alonyaka yakanya zange siboni izambana elinje ayeka sithayile nalo yayibona kodwa nje baba azela amazambana yazathukuthela the Masombo baba umhani wekile umntwana egila imkhuba ekubeni ngisaphila mina isebegazi umntwana uphi futhi baba kuma umntwana uSecret usenzeni uSecret Masombo Saluka Masombo ngithi hlaluka Masombuka kunithome etsana lapha ekhaya ngizathi amboni hawu baba azakhuluma ubuso kangaka sibili sure usibangela umntana kangaka umntwana wathi sevelwa ngamasha akatha uloyile abatshe phela abadala bathi umlomo uyaloya Masombo umntwana ezephendula umhlambukazela usiye hawu baba ubopha nje ubuso kangaka ubophele khona lokhu mina phela ngibona ukuthi umntana kwenzayo ukuba umntana nje useqala nje ukuthomba nje la njengekhosikazi indodakazi esithethu nje abantwana bonke ukuthomba ukutheni Masombo amabizelo abantwana ukunyamezela abantwana ayakhuluma lapha ekhaya abonke amabizelo ayakhuluma ngobani unkosiyazi ngobani umpambanisho kanti nophi inkosiyazi Masombo inkosiyazi ngakwazi uSecret amabizo Chena manki mntana amsubuyile esikolo sisi yabona usiwela wento ngelakhanda usiwela yento kathi abanye abantwana kumele benze imisebenzi ekhaya kuyahlakula kuyacentwa wona kusho uyefunda manje kulobo sika konke limithi emaphani lapha ngamntwana yalapho mina mntanami akuphemba umntwana ngalesi sekitchen asicela ukuthi lokubona ngaselinje khona lapho lokho asebhizi ke zamazambona lelo bese waqhunta ukuphemba umntwana ngalo yezitiye mntanami ulungile ma alright sisi yona mali yana ekhaya abantwana kuyafundiswa noma kuyalotsholiswa la ekhaya hawu baba hayi kama abantwana bonke la abantwana laba bazathi isikole zivala bese isikole lokuthi nguyazi osale ekhaya ngayindawo hawu baba hayi Masombo ngiyalibeka hayi yabona mina ngitshona ma ungabhadalela umntwana ungazi hlupha kuyimadlana wakho mina ngilevuza esayini ngithengisa zona umntwana uya esikole njengabantwana bonke angeke ahlale ekhaya lapha abantwana besiya esikole unkiwani lapha ekhaya Masombo ngiyakubona sonke isikhathi mangikhuluma uyakhuluma hayi baba Masombo angamntwana uyalapha umntwana uyahlala la ekhaya umntwana ophuma emagumbi siyafunda isikole sibona
ungizwe kahle Masombo. Mangisaphila kunamntwana yalapho mina. Ngicela weke into yakho nale Masombo. Mangikhuluma sonke isikhathi mangikhuluma. Kumele kumele liphume lapha iqiniso. Kumele liphume iqiniso iliyafuna noma ufuna iqiniso liphume lapha. Ngaba kabani abantwana lapha? Ngoba izonto wonke akakhuluma namhlanje ngiyakukhumbula kuphela. Ngaba kabani abantwana? Ngaba kabani abantwana? Mfana kababotana kathi kuhamba njani ngawo? Waze nasi ukukusasa lo muntu osathamfaza esigabeni. Uthi sigadana sokazana sisikukhangele njani wena mfana? Lezi insuku kunabantu abahamba befundisa nge-abuse leyo. Wena ubu-abuse umfazi. Ibangani kanti? Masombo, uhamba njani? Sargazi. Ngaba kabani abantwana balapha ekhaya? Uthi abantwana baphi? Kunini ngube? Ugcotha ngubani abantwana lapha ekhaya ngabantu bakho abakonkiwana uthi kwenze njani? Ngaba abantwana. Ngaba kabani abantwana? Abantwana bethi ngabakho wena mfana. Kathi ikhanda lakho ndaba lithisa kangaka wena mfana. Kathi uthi kwenze njani? Lelalela ngawukhuluma lapho uNdlandu uzokhuluma ungana uzwakala ukhuluma ukukhonona ngalo umntwana. Uthiwa ngubani usikireti wena lo. Namhla uzwakala ukhuluma ngethumbu lonke kanti kuhamba njani ngawena fana kabobota mina ngiyazi into engayisalela. Alifuna ukukhuluma. Angifuna ukukhuluma ngani uthini kanti? Uthi bani ngifithelwa? Ufihlele ngingakwaziyo. Hayi wena mfana ukukhuluma into engizwayo mina. Yawuthesa umuzi ngankulumo. Ngaba kaNkulumo abantwana nje. Uthi abantwana bakaNkulumo ngaphuza izalela abantwana. Uthika ngezandla. Uthika ngezandla. Ungafaka umntana amehlikelele. Ukhuluma iqiniso. Yawuthesa umuzi ngankulumo. Sala nomalukazana wakho. Yawuthesa umuzi ngankulumo. Yawuthesa umuzi ngankulumo. Sala nomalukazana wakho. Kathi Masombo ukuhamba njani? Anti ufike sekuthe esikolo anti. Ngoba lephepha lesikolo. Uyayibona Masombo ke indaba yakho noNkulumo. Indaba yami anti. Yiyo phela ezufana lethukuthele kangaka. Kathi uthi uyathisa umuzi womntana nami evele ezihluphekele. Thisa umuzi uyaqeda. Manje athi singihame indaba. Baqinisile abantu babethu umuntu selungumala laphenduka sibithi. Inkulu bedwasa lengogoqweni baqinisile abadala hayi thathanyana anti. Alelani. Thula mntana. Anti ayikhona phela hayi mina ngithi ngiphambanisile. Lathi kangingahambi anti ngoba ngosika uphenela lifune thathe umntu. Kanti wadlula ukhuba. Ukhuba. Ngifisa ukhuba. Awukhulumisa lo ungikhulumisa. Wona mfana. Hawu mntwana into. Ngaba kabani abantu abasendlini? Hawu mntwana into. Kanti ikhuluma ngani? Ungazimangalisi inkulumo. Ungazenzisi. Abantwana. Abantwana basemzini wami. Abantwana bakho phela manje. Wona mfana. Ngaba kubantwana basemzini wami. Abantwana bakho. Ngaba abantu basemzini wami baqinisile. Abantwana bakho manje. So sanguzalela abantwana wena nje. Suzalela abantwana wena. Ngina abantwana ngonje amavezi nje ngondla umuntu wabakho nje. Malume uyamangala. Nona sizwile kwazi ngathi lo insando nyoka nje. Ngihamba ngaphansi wena. Sokwazi umphatha lo mfazi wami ingubo wena. Uyothisa umzo wakho nyakuqeda. Hamalume. Ungabuzi. Angifuni ukukhuluma mphinda. Uyothisa umzo wakho nyakuqeda. Hamba nje umuntu wakho le. Hamba lo mfazi wakuMasombo kaliphumela liphele emzini wami ngizwe. Ungizwe kahle jaha. Uyothisa umzo wakho nyakuqeda. Malume umuswani. Wena mfana. Ungafuni ngenza into enzasola ngayo. Yangizwa. Ngijamba umuntu wakho le. Hamba nathi niyoko tsakhale. Ngokala wayevele hamba wathi emnike ibizo athi ukuthi umqolo lensimbi ngoba iqolo lakhe athi ningagamuli athi. Hayi, zwana Mama. Wena mama. Khona. Malukaza nomne wethu. Umfazi uyibamba lasekukhalini. Angithi uyakwazi ukuthi indaba lungayikhuluma kuzachitheka imideni. Umfana lokhuluma nje la uyakwazi ukuthi vele la ikazalwa ngale. Abantu kuyabe kuzahamba njani into le umele ube yazi ukuthi phakathi kwami nawe sivumelana ukuthi indaba le kayiphumi phakathi kwami nawe silibopha ifindo silide anti kodwa ngathi mayise yomdeni le ngeke baba abantu phangisa sathola umuntu nje waphela anti bantu sa baba akula nyona kuthiwa ngisingizi yake yangena ekhaya ama undutule hayi angene ekhaya
awangene ekhaya imhlolo le. Hayi, takantwana uzakufela amafufu ngendaba zalo umuntu. Hayi. Nangu umntana wami kaNkulunkulu. Umuntu bethi umuzi wami mama. Into thina le kade sikhangele nje khona nguye. Ukiwanze thiza umuzi wami. Angisela lutho nje kade yazi into engayisalela kuwena lo mhlaba yazi ngendlela engiduyeka ngakhona. Manje nxa selisilwa lisenze wena mfana. Abantwana bona banjani phoka lilimalana abantwana? Kusize ngokuthi bahambele mama bemkhuhlaneni. Kambe nxa kade bathola khona phansi kade kuzaba ngenye ingozi engingayaziyo mina. Hayi, mina ngikwazi ukuthi ngiyenze njani bantu. Hayi angisakwazi shuwa. Hayi, umuzi into enkulu kangaka ngimbonile ufanele intukuthelo yakho ukuthi uzayenze into. Nxa sembona intuthu njalo ngabona ukuthi kulokunye kungasahambi kahle. Qina fanami kathi uzathini fanami sokuyenzakale kunje. Hayi, mina ngiyazi into engayisalela. Ngiyabona ngathi mama. Sengisenza khona okukhona. Khona okuso angisela lutho kathesa ngisela muzi wami. Sengithatha umasombuka labo bona labo abantwana embafelayo. Njani? Sengibathatha sengihamba labo. Ayithi bokuthiwa ngabami embafelayo. Sengibathatha mina. Masombuka. Masombuka. Asam. Ntsiyanga. Ufuna ukusala lapho? Ngathi ngingahlala abantu kwezalana wena. Athi umuzami nguphi? Uma limbona into njani wena? Athi umuzami nguphi manje? Umuzi wami usithile kathesi. Manje mina ngina ngayo problem yami. Umuzi wami uthile kathesi. Lawo ufuna ukubulala. Yakuthi uyokusenzela ngani khona? Mina ngafema problem ngibulele emzini noma ngendawo mina sogwala nje basokule nkinga thathe ngimbaleka nje umuzi wami mina ngithi umuzi wami ngiyambaleka umuzi wami mina. Awuyeke ubale kunjani? Ngibalekela umuzi wami. Awubaleki. Yikho sokhona kathi akakufuni vele umalume. Yikho ngisho zaphulela emzini wami mani kathi ke. Phambili wena. Ngithi ngiyafela emzini kodwa uyafela emzini wami mina. Phukuphuku somfana. Mawufuna ukuhamba thatha abantu bakuphumela buhambe nami mina ngifela emzini wami ngindawo mina. Ngithatha abantu bami. Hamba uhambe nami ngifela emzini wami mina ngindawo mina. Uqinisile wena? Ngindawo kodwa ufuna ngindawo mani. Ziyaphaphaza ukusuthu wena. Ziyaphaphaza ukusuthu ngindawo mina ngifela emzini wami. Unokugodi. Wes. Uyamazi umntwana ukugodi. Ngitha kusuka emzini wami uzantshela khona. Kunezimo lokufa wena. Xa ufuna ukufa fana wethu ungabulalisa abantu bami. Bangaphi abantu bami? Bangaphi? Bayengaphi mina? Bangaphi? Kwazi bayengaphi mina? Phukuphuku somfana. Secret. Beni lapho abantu bami. Uya ngaphi manje? Uya ngaphi? Uya ngaphi? Abantu bami. Uya ngaphi? Nkosi, beni lapho. Ngingabantu bami lina, yimi uyihlo. Sani nomalume thina. Yimi uyihlo, beni lapho, beni lapho. Masombuka, okufuna yini wena? Ufuna ukufana abantu bami secret, kuya lapho mntanami. Akala mzini wami labantu bami mina. Abantwana laba ligazi lami yakwazi khona. Ligazi lami ngabantu bami. Yibe mbafela umuzi wami uthile. Uthela bona. Abantu bami mina. Abazali indawo manje abantu bami. Mbathwele abantwana labo. Mbathwele ngihamba labo. Abantu bami labo. Indawo mina ngiyafela abantu bami manje. Fana wethu ungafika labantu bami manje. Ithumbu lami lena. Mama. Wena masombuka wena. Ziyaphaphaza ukusuthu. Khona abantu bami. Wasibulala babeni. Wasibulala. Nduna, Mbuyazi, Bangazitha. Wena nduna ungazibeka ngesitwala sobukhosi kodwa wabe kwangaba phansi. Hawu, fana kaPhophothani. Nduna. Waba lapha nje, akwazi ufike kuleli khaya. Ngakubekwa yini lapho? Kunjalo Nduna. Abadala bathi inyembezi endoda ziweli phansi, kodwa zami kungehlula ukuzibamba ngoba nanku kubona izwe lonke lenkinga Nduna. Hawu. Fana Phophothani, Kiwani.
Inyembezi zedoda sihlele esifubeni. Asifike ngikhaya. Ngethule udaba lwakho. Nduna. Sipho. Umphathela amanzi mntanami. Halankiwa. Uyihlebi indoda. Ubehlale lapha. Esigodlweni. Wena ukazi ufike ulelika. Uyangikhathaza kakhulu ukubona lapha. Ngiyabonga kakhulu mntanami. Hambe dlala. Kuliqiniso. Ngakusiza ngani Jakala kwethu? Yethula udaba lwakho. Ukhululekile ngawulela ikhaya. Sengitshisa ngaqedwe umuzi kamzawa wami. Hawu. Utshisa umuzi. Umuzi kaNkulumo. uNkulumo lwasumza wakho. Bese kutheni uzishisa umuzi kaNkulumo? Ngemva kwesikhathi eside ngizitshela ukuthi ngizele iguma ligcwele. Siyaphuphuma kathi thatha abantwana bakaNkulumo. Hawu. Uthatha phi lokho? Uthathaphi? Abafiki bebunda. Kanti abaprofiti babuya kwacaca ukuthi kahle anginayo inzalo. Hayibo. Lingabo khamba lithatha izinto endaweni zonke lihamba lithatha izinto ziza lichithela imizi. Abaprofiti abasiki bebunda. Uhamba njani? Qhubeka. Yikho kulethe emzini wenduna ukuthi induna ngixazulile ukuthi ngenze njani ngale nkinga ephezukwayo. Ngaphansi kwale mbokodo engake ephezukwayo. Akula kuthula emzini wami. Kodwa ke kahle wena ufuna ngincedise ngani? Ufuna ngincedise phela lapha ngibona kunendaba ezimbili. Indaba ezimbili. Chisumuzi. Ukhuluma ngabantwana. Vele lapha wena ufuna ngisiza. Ngiyobona sengitshilo nduna ukuthi ufuna induna ngixazulile ukuthi ngenze njani ngalo. Zwana ke lapha mfana kakiwayo. Loba nje bethi ihlinzelwe bandle. Kodwa ke iqaqa ihlinza abakubo. Yangizwa kahle. Ngizwa. Indaba ezinje ayiboqala lisidalele njengomdeni. Lithi ke ungalehlula ngeselibuya la. Hamba. Ngiyohlalela phansi. Please. Buyazi. Ndune Hamba mfana. Qina uba indoda.